Atividade iha Ministériu Saúde iha kuarta-feira ne'e paradu, tanba Ministériu laran bee nakonu, kuaze husi odamatan boot ne'ebé akontese iha tersa-feira, loron 9 fulan Janeiru tinan ne'e. Tuir observasaun jornalista TV Timor Post, kuarta-feira loron 10 fulan Janeiru tinan ne'e, funsionáriu sira labele hala'o servisu hanesan baibain, tanba udan-been nakonu iha eskritóriu laran. No sasán sira hanesan sofá, kadeira, meza komputer, no mós sasán sira seluk ne'ebé uza ba servisu loroloron nian mós la aproveita, inklui dokumentu sira udan-been kona bokon hotu. Ohin loron, funsionáriu sira halo fali limpeza dasa sai bee fo'er ka tahu ne'ebé nakonu iha edifísiu laran, kauza husi udan boot ne'ebé akontese iha tersa-feira, loron 9 fulan Janeiru tinan 2024. Aleinde ne'e, iha parte liur, fatin parajen karreta no motór iha Ministériu Saúde nian mós bee nalihun hotu. Nune'e mós funsionáriu sira ne'ebé dadeer ne'e mai servisu, obrigatóriu tenke hasai sapatu husi kedas portaun boot Ministériu Saúde nian, tanba bee nalihun hotu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.